Saluton, carai samideanoi, fratoi kai fratinoi, e la granda tutmona homa familio. Nuntempe mi estas iom okupita por prepari ekzamenon. Kiel vi fartas? Mi fartas bone, iom laca. Bonvole sin prezentu iom. Saluton, mi estas Ella el Coreio. Mi loĝas en Busan, kiu estas la dua urbo de Koreio, ĉemara urbo. Se vi volas vojaĝi al Koreio, bonvole antaŭe kontaktu min. Mi volas gastigi vin kaj gvidi vin kiel turist-gvidanto. Ĉu bone? Bone! Kai kiu estas via profesio? Mi estas studento. Kies fako estas esperantologio en Pollando Pozna Nacio, gvidata de Ilona Kutuni, Katalin Kovac. Mi studis esperantan gramatikon, literaturon, fonetikon, poemon, historion, movadon, metodikon. Nia komenca jaro estis 2017, jam estas finjaro. Ĉi jare 2020, mi skribis finlaboradon, kies titolo estas Kiel azianoj povas bone kaj flue paroli en Esperanto. Kaj ĉi semajnfine mi ekzameniĝos por metodiko. Kuraĝon? Jes. Mi instruas Esperanton al plenkreskuloj, blinduloj kaj geknaboj. De junio mi komencis instrui Esperanton por paroliga kurso en Kotoĉo, Busan, dumviva edukejo. Ĝi estas somera semestro, do mi daŭre instruas ilin. De julio mi komencos instrui Esperanton al knabinoj en Busan Chungang supermeza lernejo. Kaj mi jam ĝojas renkonti ilin. Kio estas via hobio? Mi ŝatas lerni lingvojn. Nuntempe mi lernas Esperanton, la anglan. Danke al Esperanto mi kuraĝis komenci lerni la anglan. Kaj mi ŝatas danci kaj kanti kaj ankaŭ vojaĝi eksterlande. Mi vere volas renkontiĝi kun vi, diverslandaj amikoj. Jes, post unue vakciniĝo, ĉu ne? Ĉu vi vakciniĝis? Mi ankoraŭ ne, ĉar mi devas atendi mian vicon. Kaj vi? Do, kiel vi sciiĝis pri Esperanto? Ĉu Esperanto estas populara en Koreio? Tute ne. Esperanto ne estas populara kaj konata lingvo en Koreio. La angla estas la plej potenca lingvo en Koreio. Tiel, kiam mi estis juna, de tiam mi lernadis la anglan pli ol 10 jarojn. Sed bedaŭrinde mi ne tiel bone parolas la anglan. Sed mi volas denove kuraĝe provi
paroli en la angla. Mm-hmm. Do kiel? Ne, kiel? Kiel vi konatigis? Antau kelk jaroi mi laboris en alternativa lerneio kies nome estas Floranta Floro. Tiam mia kolego proponis ke oh, Ella, ĉu vi volas iri kun mi al unu tendumo en semajnfino? Yes! Mi fakte tre ŝatas vojaĝi. Mi sekvis ŝin. Yes, tia tendumo rilatis al Esperanto. Kaj post tiu tendumo, ŝi denove rekomendis ke Ella, vi iru lerni Esperanton en SEC. Seula Esperanto Kulturcentro gvidata de Ŝlosilo Iĉjungi. Yes, bone, mi sekvu viajn konsilojn. Tiele mi renkontiĝis kun Esperanto. Kiel vi lernas Esperanton? Mi volas havigi al mi eĉ unu edzon parolanta en Esperanto. Oh, tre romantika afero, ĉu ne? Mi ege volas. Sed ĝis nun mi ankoraŭ ne povas edzinizi. Sed anstataŭ ti, mi elektis Esperanton kiel mian edzon. Mi kredis ke Esperanto donas al mi esperon. En la komenco de Esperanto-lernado mi estis en mizero kaj malfacilo en mia vivo, tiam mi kredis ke parolante en Esperanto espero daure venas al mi, venos al mi. Tiu Esperanto donas al mi esperon, kai mi, danke al Esperanto, nun mi bone kai sane vivas. Kai fine mia levo estas, ke disvastigi Esperanton, precipe al malicaj homoj al kiuj mankas mono, amo kaj espero. Tra Esperanto mi volas disdoni la esperon. Do, ĉu Zamso helpu min? Jes, mi certe kredis. Fidis. Dankon, karai!